wan sugi maya ang nono nung yakar Thangganw hinay sal kedengman asunggi tongmani ulo nung ani wan sugmano sebaik gelangka ani nasingmani kisafano nung wan sugi nayada ha agile sau ani ex ni bagai mungsa kokta sadi hinay ang bono zoleo hinay sau tabu ke bini bagai sau bo ano bini problem rok solve khai ribai khaine ang tabuk bono hamjagwi thangka hinay sau haipono nung ano yakarei bobai thangna thangya abole nini marji se ang batamo sanai tong abo ba nini marji sibla je borok nono yakar thangna musungo bono takoidi thangdino hinay sadi bini bakhawo nini bagi hamjagma sikeri hinkeba nung bono ta thangni hinile bai sarak naiba bono no waisa yakari kelang thangnai no khanari abono dol rok thangni no hini sadi je borok no yakari thangna musungnai abono nini ani kaham